Diolch Alan am ddod ato ni. Ydy pawb wedi dod ar draws Alan yn yr adran neu falle ddim bod rai ohonoch chi wedi gwadd Alan i'ch dysgu chi, ond bosib bod rai ohonoch chi heb gwrdd ag Alan eto. Wel, dyma gyfle i chi falle i gwrdd ag Alan Llwyd. Mae Alan yn athro ymchwil yn yr adran ers beth? 2013? Ie. Ers 2000, fi'n credu oedd Alan newydd ymddeol, a wedyn fi nes i ffonio fe, i ddweud na chewch chi ddim, dwi am gynnu swydd i chi. Ac ar y pryd, o'n i yn paratoi cyflwyno gwaith ymchwil yr adran i'r hyn sy'n cael ei alw yn REF, Research Excellence Framework. A dweud y gwir, mae canlyniad yr REF diweddara yn cael ei rhyddhau wythnos nesaf. Right? Ond ta waith, fe'n un o'r 2013, ac felly oedd arian yn y brifysgol mwyn cryfhau cyflwyniadau ymchwil i'r asesiad REF yma. A oedd yna bobl yn mynd i America, mynd i Australia, i gynnig swydd mewn ffordd i academyddion, fel byddai ymchwil nhw yn gallu bod yn rhan o gyflwyniad Abertawe. Wel, feithon ni i Dreforys, eithon ni ddim yn bellach na hynny, achos o'n i'n gwybod am waith Alan, a benodwyd yn athro ymchwil yn adran y Gymraeg, a mae'n falch dweud, dwi'n falch i ddweud bod e gyda ni o hyd yn cyfrannu i waith yr adran, a ar y REF yma, a wedi cyfrannu sawl eitem i'n cyflwyniad ni. Newn ni drafod yn benna heddi, Hedd Wyn. Pawb di gweld Hedd Wyn? Ie? Pawb di gweld Hedd Wyn, achos mae'n 10 mlynedd ar 20. Anodd credu, ie? 30 mlynedd. 30 mlynedd ers i Hedd Wyn gael ei chreu a henwebu ar gyfer yr Oscar. Dyna beth wrth gwrs yw'r hyn i ni'n ei gofio. Ddechreuai gyda'r cwestiwn hwn te, Alan. Pryd ddaethoch chi ar draws stori Hedd Wyn gyntaf, ac yn ail, pryd ddechreuodd y deheuad yma i gyfansoddi ffilm am y gwrthrych? Wel, dwi'n cael magu ar Hedd Wyn, dyna'r gwahaniaeth rhwng a nifer y pobl yn credu. Gisio magu o feirionnydd, dwi'n dod o wreiddiol, so magu mewn llun o 5 oed ymlaen. O'n i'n gallu magu mewn pensiwn o'r Tan Ffestiniog, yn y Blaenau Ffestiniog, wrth gwrs. Ac gyda o'n i'n byw, gyda mam yn haid fy nain, mae mam gi efo hat cil, os o'n i'n dweud, erbyn hyn, yn y de. A mynd o'n haid yn abod Hedd Wyn, o'n eisteddfodwr mawr, ond caniad i bethau o. Ond wrth gwrs o'n crwydro'r ystod ar lleol. A mae'n cofio Elis yn ysgwrn Elis, wrth gwrs. Elis yn galw yn bennaf ac Elsyn, yn ffinion elw. A mynd o'n cofio Elis yn dda iawn. Ond yna fwy o gysylltiad beth rhwng y nain a Ginny Owen, sef cariad heroism. Mae'n ffilm gael ei portreadu gan Judith Humphreys. Ginny Owen yn byw yn Tan Ffestiniog, a mi oedd hi'n ffrindiau mawr gyda fy nain ni. A noson cafodd Hedd Wyn, neu noson glywodd Ginny Owen bod Hedd Wyn i chariad sydd wedi ladd. Oedd hi'n creu, oedd hi'n llefen yn y stryd, hi'n glawio'n drwm, a fy nain yn dod o drws ei gweld ti yno, a Ginny diwch i mewn, beth sy'n bod. A mae Elis yn ei ladd. Dwi'n cofio hynna ers ymlaen syndod. Ydych chi wedi cael eich magu yn y stori? Yn union, a dwi'n gwneud gysylltiad o dau, oedd yn nabod Hedd Wyn a Ginny Owen, hwnna'n unigryw. A dwi'n meddwl, mynd yn farw yn nain yn Tan Ffestiniog, a ni erbyn yn rhywbeth sy'n wedi ben llun o 5 oed ymlaen. Wedyn oedd yn haid, wedyn ddim at o'n i'n ben llun am ddiwedd i fywyd, dwi'n gwir. Felly, bob yna hyn yn fach, o'n i'n gofyn o'n taid gael stori Hedd Wyn. Wedyn y stori ni'n gael, wrth gwrs, yn y stori fod i sgwini cerdd, cysath am gadar y genedlaethol, wedi hennill chi am cael ei ladd. A chan gweithnosau cyn, oedd hi'n stori fawr, yn stori gyffroes. Ac yna ta'n os oedd hi byw, yw'r stori gyffroes, achos hen i'n gofio rwan, mae bachgen cyffredin, gwas ffarm i bob pwrpas, oedd
Hen Wyn. Hynny di, gweithio ar fferm I dad, dim fferm fawr o gwbl. A mae yna bortread yno, mae yna gerflun ohono yn Hawsfrynydd, yn ei bortread yn fel bugail, rhamantus iawn, ond o'n bugail gwbl anobeithiol. Barddoni roedd oedd ei defaid o bob man. A wrth gwrs, gadael ysgol Gareth ddeg oed, oedd o'n gorfod cystadlu yn erbyn beir wedi cael addysg brifysgol iddyn nhw. Neu addysg uwch o law ar gyda oedd gael, a mi oedd bron o ennill yn 1996 yn Aberystwyth. Ystod gan yn Aberystwyth achos fo oedd y gorau gen o'r beirniad, a'r beirniad gorau yn llawn, G.J. Williams. A mi oedd T. Gwyn Jones, T. Gwyn byw yn Aberystwyth ar y pryd, a ffeil I faes y Steddfod. A di mae rhywun yn gofyn, a chi'n gwybod sef yn y gadael? A dwi'n dod, nid y gorau. Achos wedi gweld awdl, a G.J. Williams wedi dangos awdl Hen Wyn iddo fo. Ac oedd T. Gwyn Jones yn farn mae honno oedd yr awdl gorau. Wel, wrth gwrs, yn union saith, oedd T. Gwyn Jones I hun yn beirniadu. A oedd yn sylodi'r beirniadau. Wedyn, mae'r peth yna erioed, a wedyn, yn un Mae Hedd Wyn yn mir y cysgyn chi. Mae'n rhan o'r cyfansoddiad. Mae'n rhan o'n syndod I. Mae'n rhan o... Pryd wedyn o ran datblygu y stori yn ffilm, sut mae hynny'n dod I fod? Wel, mi oedd Esblyr Egdar yn sefydlyd 1982, a dyddiau yn gyffroes iawn yna uchelgais yna, neu dramau bachyn, a rhaglen I diwiog iawn, Sianel Newydd. A wedyn, ges I syniad, o diddordeb awr yn y ffilm gwneud, yn darllen, yn gwylio ffilmiau, ond yn dansoddi ffilmiau, a maen nhw'n dda yn o'r fan yn hen. Felly nes I cael syniad yn hen, beth am ffilm am Hedd Wyn. A yr un o'n i'n nabod yn y diwydiant television ar y bryd oedd Elin Ogwen, oedd yn fardd. Na'n ffodus y diweddar Elin Ogwen, ar wrth I bach glydisoedd yn ôl. A mae'n ffonio Eirin, ryw rhaid syniad yn hen, beth sa ti'n dweud am swn i'n dweud ffilm am Hedd Wyn arbennig o fi. Pobl ar y bapur, chdi bach yn roedd gael bapur, a gyro I mi am nes i'n neud yna. Rwy'n ddeuddydd yn ôl ar y ffôn, da ni wedi basio fo. Na son nhw'n digwydd ydw. Felly aros am wisoedd. Rwy'n cael un penderfyniad lleia. A be gewch chi wedyn, dewch chi gyfarfod, Hos egni chi wedi mynd at gyfarfodydd. Yn y dyddiau hynny, yn y haws. Felly, mi ges I datblygu ar ymchwil, a nes I gasglu'r bob dim am Hedd Wyn. Nes i'n Llundain yr amgueddfa rhyfel I weld, I gael agor ei hanes o, hanes I gatsod o, hanes I ymrwydr ynddi hi. Ond hefyd, o'na y ffosydd, nhw wedi ail-greu'r ffosydd yn yr amgueddfa. Chi'n gwneud gweld yn union fe, nes i'n ei nodyn o hwnna, ac yn blaen. Nes i'n Gaernarfon yn amgueddfa'r Piws y Byw'r Cymreig, nes i'n Mangor, nes i'n hob man yn chwilio, nes i'n Amsfynydd, wrth gwrs, yn cyfweld ar teulu. Wedyn, mater o gasglu popeth oedd nhw wedyn. Wedyn, pan ni'n casglu popeth, mynd ati I ddrafftio I sgwennu ac yn ymlaen. A mi adeg ffilm, dau drafft ar ddeg, a ffilmio yn mynd I nifer heledd ddrafftio. Wel, chi'n neud yr holl ymchwil yma, ni wedi clywed am y rhaidd ymchwil iddi. Ymchwil mawr yn amlwg y tu ôl i'r ffilm, ymchwil hanesyddol, ymchwil nodfanol. Beth yw'r broses wedyn o droi hynny I sgript? A sgript sy'n gorfod bodloni gofynion cyfarwyddwr. Ie. Dyma sy'n eisiau gwneud rhywbeth gwahanol gyda'r ymchwil. A oedd felly wedi sgwennu ffilm o'r blaen, sgript ffilm o'r blaen, neu beth oedd y broses o droi'r holl ymchwil yma nawr I sgript Hollywoodaidd yn y bod, ffilm glasurol sy'n dilyn hanes arwr trasig. Wel, rwy'n wedi darllen nifer o lyfrau ar y grefft o sgriptio yn gychwyn. Rwy'n gyd I bod yn yr un cyfeiriad. Wedyn, rwy'n mynd I ddechrau, ble rwy'n mynd I ddechrau? O'n eisiau dechrau ar un o'r rhyfel, ar drothwy'r rhyfel nawr, yn 1913, mae'n dyn nhw'n agor. Rwy'n eisiau partreadu'r teulu hapus unol fel roedden nhw cyn rhyfel. Dwi'n union beth oedd y rhyfel I chwalyn llwyr. Rwy'n eisiau hefyd sefydlu o hyn yn farn, dwi'n ennill bod yn gystadleu'n gadeiria, a mae'r golygfeydd agoriadol yn sôn amdano wedi cystadlu Mwllheli, a mae o'n meddwl I ddod I menyll bellach diffyg hyder hwnna, ond wedi ennill, wrth gwrs.
Felly, dechrau sy'n 93, a sy'n rhywbeth allan y stori yma nawr. A benderfynu si, bod chi'n, da chi'n cadw'r dirgelwch am Heddwyn bod yn cael ei ladd. A os ydych chi'n cael ei dirgelwch, mae pawb yn gwybod. Felly nes i ddechrau un peth mae pawb yn gwybod, sy'n cael ei ladd, yn cael ei glwyfau gychwyn, marw ei glwyfau wedyn, a wedyn dyma gyfle rwan, dyna chi beth i gwybod, dyna chi'n gyd yn gwybod, a da chi'n gwybod i byd aros am stori. Dyna eich chi nôl at ei storio trwy ymenydd o, trwy atgofio nôl. Be sy'n gynnwch yn y ffilm wedyn, di Hen Wyn yn cofio ei bywyd, yn ei oriau olaf. Mae bob ddim yn fflachio. Ond un beth mae ddim yn gwybod ydy bod nhw wedi ennill y gadair genedlaethol. Ni'n o anfon yr awdl o'r Ffrainc i'r Steddfod. Mae'r Steddfod yn cael ei chynnal mis Medi, blwyddyn honno, nid ym mis Awst. Ac wrth gwrs, bydd laddwyd Heddwyn ar ddiwrnod olaf Gorffennaf 1997. Yn ystod y llaw, oriau cynta brwydr fawr 1997, sef gan gael wedyn yn brwydr Passchendaele. Trydan Ypres, oedd ei ddewis yn ochr amdani, welodd oedd e'n rhyfel. 2 awr o ymlaen o llythrenol o welodd o, dyna i gyd. Pobl gofyn i mi, pam os ddim cerddi o'r ffosil? Oedd fe'n eraill yn ymwneud â dweud, dwi'n wedi gweld digon ar y ffosil. Newid gyrraedd oedd o, gyrraedd deithio trwy Ffrainc, Gwlad Belg yn y blaen i gyrraedd Ffrans. Felly, oedd wedi gweld unrhyw ymlaen, oedd wedi gweld bywyd bilwrol, ond ddim wedi gweld ymlaen yn gwbl. Felly, oedd ddim cerddi cryd yn cydymdeimlo gyda bod o'r cyfeiriad yna. O ran y sgript, o'ch chi'n sôn bod yna sawl drafft. Mae'n amlwg, mae ydych chi'r llun ohono fe ar faes y gad ar gychwyn y ffilm. Yn yw, chi'n sgwini sgript, defnyddio geiriau, i ba raddau i chi'n cyfansoddi ar ffurf delweddau? Neu ydy hynny'n rhywbeth Port yn ar y cyfarwyddwr yn ei drafod gyda chi ar ôl i chi sôn am y stori? Wel, fi bia'r delweddau ar bapur a po bia'r delweddau ar y sgrin. A mi nath hwnnw marn i waith ardderchog honno. Yn sylfaenol, oedd y siap y sgript ddim newid o'r draft gyntaf un un. Mi'n dechrau yna faes y gad yn 1997, Gorffennaf 1997, ac wedyn holl hanes Heddwyn yn y blaen. Felly, chwarter olaf y ffilm, ddim cyffro o bron, ni'n gwneud bymchwil, yr hanner y ffosil, ysgrifennu cael ei lan. Mae lot o ddelweddau yna. A yna gyffredinadau bach, mae'n chi'n teimlo mor realistig sy'n bosib. Yna, ddim yn sylwi, mae'n un o'r migwyr yn llithro ar yr ysgol sy'n mynd dros gweld y post. O, hwnna'n sgript. Iawn nerfusrwydd yn y blaen. Felly mae pob manylun bach yn Cymru yn y marn i. Y canol oedd y broblem mewn ffordd, achos ar ôl sefydlu, da chi eisiau dweud y stori, a mae'n eich chafbwynt, mae'n eich chafbwynt yn iawn. Yr rhan ganol y sefydlu, hwnna oedd y broblem, yn ymwneud, sy'n hyn i ddal diddordeb yn teithio'n awr gyfan, a be mae'n mynd i wneud am yr awr gyfan. Felly, wrth gwrs, ni adeiladu dyn ni ar yr uchelgais oedd, mae'n dre'n stori syml mewn ffordd. Rwy'n dweud fel y ffilm Ewropeaidd, bod y syniad sylfaenol yn un syml iawn. Dim rwy'n eisiau dwy'n o banc neu lladd rwy'n o'r blaen. Oedd yn un bachgen ifanc cyffredin yma eisiau ennill cadair rhestr genedlaethol yn y stori. Sgiri, hyn. Felly, os ydych chi'n uchelgais, os ydych chi'n nod o'r ffilm, os ydych chi'n ffilm, os ydych chi'n gwneud meini tomgwydd yn ôl yna. Mae rhaid chi gael rhwystrau ys y ffilm ohoni. Ac wrth mae yna, yn y canol, mae'r rhwystrau i gyd yn dod. A'r pob math, mae'r rhyfel i hyn o'r rhwystr. Sut mewn i edrych yn ei awdl, yn canol o'r sŵn yma, ac o'r ymdeithio, o'n nath o. Mae'n eich chafbwynt arall wedyn, o'r diwedd i llunio'r awdl. Dyma fi, dwi wedi gwneud ti, beth yma sy'n digwydd i rwan. Ond wrth gwrs, mae'r sensor yn seis. Bydd iawn sydd hwn. Oedd hir, llythrenfawr hyn. A wrth gwrs, ddim yn gallu darllen Gymraeg at y byd. A mae o'n ofni na allan i'w pasio'r peth. Achos oedd o'n trosglwyddo negeseuon o faes y gad. Dyn nhw'n bod i wneud
Felly, ond mi nath y sensor i basio yn y diwedd. Fydd arall mewn ffilm, fi'n gallu dweud, di sensor yn dweud, oh, private I've passed your bit of poetry after all. Felly mae'n fwy subtle, fwy na hynna, felly mae'n fwy, beth a'n dweud, mwy o grymog. Be mae'r swyddog ni'n dweud hedwyn fi, private Evans, are you sitting comfortably? No, mae'n gwybod beth mae hwn yn sôn amdano fo. What you need is a chair. Mae'n gyda'r brif fasio i. Mae hwnna'n fwy o her, mae'n fwy diddorol a dweud, by the way, pass your chair, dim drama yna, dim byd. Felly, fel yna'n pethau gweithio, ond yn y rhan ganol, eisiau weithio eitha caled, o'n eisiau gael, o'n eisiau bywyd o, ond o'n eisiau gael y drama i bywyd yna, y pwynt. Os ydych chi'n cael drama y mywyd rhywun, yn eisiau gwneud i mynd o'n canol genedlaethol, mae'n digon o pethau da. A beth o'n i'n gwisgo rhag sgwennu yn y blaen. Ac wrth gwrs, mae storio a'i cariadau yn ymwneud ar tair cariadferch sy'n y ffilm yn cael ei seilio ar dair cariadferch go iawn. O'n i wedi nid ffrwyth o chymig ydyn nhw. Ond Ginny Owens, sef Judith Humphreys yn y ffilm, hi oedd ei cariad o ddifri. Ond wrth gwrs, yn gofio mae fyw gyda'i rieni'r fferm fechan o, a fel mae fam oedd so mae'n gallu cadw graig, a mi oedd yn 10 ar 20 wrth gwrs heb priodi. Achos ddim modd gan ei gadw graig. Felly cadw graig na cadw defed. Ie, na ni. Achos bod e'n barddoni. Cwestiwn amlwg. Oeddech chi'n meddwl y bydde'r ffilm mor llwyddiannus a gothi, a y bydden ni dal wrthi yn ei astudio hi ac yn ei chanmoddi? Wel, nad oedd o'n comisiynydd ar y pryd oedd David Hugh William. A mi ddwedodd o, pan gael o'r sgript yn ymwneud, os dewch eich gwaith yn iawn ar hon, yn rhaid ffilm fawr mewn unrhyw iaith, a mi ddim bell. A wedyn, fydd o Paul yn cyfrifoldeb i bydd nhw, ie, a mi nath y job i chwil. Naddo, dyna'r arwydd cyntaf gallai fod yn llwyddiannus, ond mae sôn o'r Oscar yn ymlaen, y sioc enfawr i bawb oedd bod y Gymdeithas Deledu Frenhinol wedi goblio hi fel ffilm, categori ffilm drama, a mae ora'r flwyddyn, mae so gyntaf ni oedd i ffilm neu drama Gymraeg gyrraedd yna. A nhw'n nad o'n i yn rydig, chwarae teg, yn feddwl. Y BAFTAs ddaw? Na, nid y BAFTAs. Y BAFTAs wedyn. Yn y ddwy, ddau sefydliad sy'n cynnig gwobra ym Mhrydain yn ymwneud ffilmio, sef BAFTAs a Gymdeithas Deledu Frenhinol. A mae mwy o sylw gan ei roi BAFTAs, mae'r llall yr un mor bwysig. A mi ddangoswyd hyn yn syth am yr ail dro wedyn, i ddathlu hynny. Felly o'n i'n cael llwyddiant, a maen nhw'n sioc, ofnadwy ni'n meddwl. A mi'n rhaid arall hyfed i ddigwydd, oedd rhywun yn ffilmio grŵp yn Llundain, flwyddyn honno, ond hefyd yn cael ei dangos nhw. A mi gafodd y tîm cynhyrchu lythyr swyddogol gan rhywun ffilmio Llundain, i ddweud bod Hen Wyn wedi ennill gofr y gynulleidfa. A ddech 8 o'n ni fyny y holl ffordd yna. A be ddigwyddodd, da ni'n gwybod. Oedd y Guardian yn debyg rhaid arian mawr i'r ffilm i hyrwyddo i bos yn y fai. A'r stori oedd, oedd yn Guardian rhaid ffilm Gymraeg wedi. A dyna'r pwynt yn rhaid i arian. A dwi'n rhaid nhw, mae'n debyg, dyma'r esbonio gael so i. Ar ôl rhwng gwahodd yn swyddogol, i'n erbyn y wobr. Felly mae hyn, ddigwyddodd pethau yma cyn yr Oscars. Felly, ond na, neb i oedd y blwyddyn yn mynd o'r bell, achos mae gen sgwbra'n yngwladol, ni'n mynd o'n nhw, mae'r na un yn ti, o reidol. Felly, ddim o ddifri, ond wrth gwrs, a pan welais i ffilm o'r tro gyntaf, wrth gwrs, da chi'n gweld ti heb i golygu, mae rhyw 2 awr ar y bryd, a wrth gwrs, ddim wedi cael ei golygu'n tynnu darna diangen o'na ac yn cael ei lifo fel untog yn y blaen. A chi'n gwneud ffilm fel Hen Wyn, drwy'n gwneud ymhen fel actorion, dwi'n gweld y ffilm ymhen. Ond yn actio Hen Wyn oedd Hen Wyn. Yn actio Ginny Owen oedd Ginny Owen. A dwi'n syni, pwy di'r rhain? Pwy di'r rhain yn gwneud ar sylw? A wedyn, pan eisiau feddwl y peth, a gael hwnna allan o'r ffordd,
o'n i'n meddwl beth o'n nhw'n gwneud gwaith gwych yn ei, dwi'n wir. O'n i'n dda iawn, o'n criw da iawn, golygu gwych a Chris Lawrence yn y blaen. Felly, oedd y ffotograffydd yn wych. Yna nifer, oedd o'n tîm da, dwi'n meddwl, a mae ffilm yn waith tîm. Mae canmlwyddiant cofio rhyfel mawr yn lle ddiweddar, a tipyn o sylw wedi bod i Heddwyn a'r buddsoddiad yn yr ysgwr. A digwydd bod oedd na un o'n myfyrwyr ni yn sgwennu traethawd MA ar Heddwyn ac yn edrych ar sut mae e wedi datblygu yn ffigwr mytholegol, bron pwltaeth, yn defnyddio'r term yna. Ac yn gweld bod y ffilm yn chwarae rhan allweddol yn y broses gwrteiddio, wedwn ni. Byddech chi'n derbyn bod e'n ffigwr mytholegol, bod e'n fel Taliesin, fel Arthur, yn un ffigwr hanesyddol, ond mae arwydd o cad rhywsut yn trosgynnu i oes ei hun. Ac ein bendant, beth sydd wedi digwydd i pan chi ar yr holl filiynau yna trwy'r byd i gyd yn eich llawn o'r fel. Chi'n dychmygu rhywbeth peth. Dwi'n eich gael un person i gynrychioli'r miloedd yn fel. Yn Lloegr, Rhywbeth Brooke yn y moesoedd. Erbyn hyn, mewn rhywbeth Owen. Pan laddwyd yn ei ddewon yn sy'n rhaid o'r byd, lla'n ei ddychmygu. Anne Frank sy'n cynrychioli yna. Achos mae hi'n un enw, mae hi'n mytholegol, mae hi'n gwlsain. Mae'r ffilmiau wedi bod amdani hi yn y blaen. Felly, mae'n symbol o sut y gall unigolyn ladd ymladd yr rhyfel a goresgyn yn Awstera a trychineb rhyfel. Ni'n edrych ar Ukraine, mae'n drychineb. Mae'n warthus ac mae'n dod calonus ymlaen. Dyna di'r rhyfel. Da ni'n gwylio'r rhyfel, yna, o'n blaenau, bob dydd erbyn hyn. Felly, ond mi nath Heddwyn ennill. Yr elfen greadigol y mywydau dynion godi uwchlawr elfennau negyddol, dinistriol. Mae'n symbol yn ffordd yna hefyd, fel mwyn sydd o'n. Mae'n Ffranc a'i dyndiadur yn y blaen. Felly mae'n wedi tyfod yn symbol, a mae hefyd yn symbol i ni'r Cymru, achos bod ni'n bod o'n stori mor Gymraeg, yn gadael genedlaethol, yn gader, a bachgen o gefn gwlad wirionedd yn y blaen. Felly, y stori sydd wedi creu'r peth, ond wrth gwrs, ddau yn byw yn yr ysgwrn oedd Elis ac Erald, nhw'n dau nai Helwyn, a sy'n cyweld yn nhw, yn farw Elis, farau, farw Elis gyntaf. A mae'n ddau, os o'n i'n gweld nhw, yn ystod ffilmio ac wedyn, rwydig wedyn, os o'n nhw, yn dan dyddiawlio di yn fama gan oedd weithiau. Tom Bysys bob diwrnod yn dod i weld yr ysgol. Ac wrth gwrs, erbyn hyn, fath o beth dweitha, mae'r ysgol am geddra, a mynd yn efo. Wedyn, dwi'n gwybod o'r ffigwr colt, yn sicr. Mae rhaid i gofyn hanol bob dim, nid bardd sal yno, a dim fydd yn bardd rhyfeddol dda o ystyried i ddiffyg addysg. Mae'n echel addysg, mae'n sglein yn y peth yna, yn aml iawn. Doedd Gymraeg fel T. Wyn Jones wrth ddyniad yn 1997, ddim yn berffaith. Ond mi oedd o'n fardd wrth rhaid, hynny di, mi sgwennodd o englyn, cofio'n ffrind o Deio Evans, oedd yr englyn yn symbol wedyn o bob milwr laddwyr. Hynny di, a mae John Morris Jones a'r chyfeiniad symodol, ysgolaig ac yn y blaen yn ei dydd, ond o wedi condemnio o Glenwyn yn 1914 yn chwyrn iawn o'r onest, ond ar ôl rhyfel mae'n dyfynnu hwn yr englyn sy'n crisialu'r holl peth. Ei aberth iddo heibio, a'i wyneb anwyl i dan anlo. I'r Almaen ysteinio ei dwrn dyr yn ei waed o. Hwna'n englyn campus. Dy'r cyfan. A wedyn mae'n o englyn wedyn telenegol perffaith yma ni.
hael ar fynydd yw'r teitl o. Cerddais fi'n per a beroedd, yn hwrf swyl, nerfus wynt a'r ffridoedd, a braich wen yr hilwen oedd, am hen wddwr yn y blaen. Wel, cerddais fi'n per a beroedd, yn hwrf twrf i yn hwrf swyl, twrw swyl, ydy, mae'r gwynt o'ch chi'n gafel y gwynt, chi'n weld y gwynt o'r swyl. Mae'n aml sy'n gweld o. Nerfus wynt, crynu, dain yn crynu, bod mae'n crynu, gwynt yn crynu. Nerfus wynt a'r ffridoedd. Chynwch chi, mae'n dram y sylweiriau yna i gychwyn. A dwi'n gorffen i gyda delwedd berffaith. A braich wen yr heilwen oedd am hen wddwr yn y blaen. Mae elfen o dangnefedd a natur yn un o'r cread yma yna, ond yn elwen. Wedyn, nid parsal sy'n gallu creu fel bar o lithrol o dda, dwi'n meddwl. Wrth gwrs, wedi ddarnau sefydlog yn cystal, yn cystal lle am wobr yn y blaen. Ond mae yna nifer o bethau, mae'r gerdd rhyfel ei hun, mae'n fynd yn mewn oes Bordreng yn enwog iawn iawn. Ac mae hi nifer o bobl yn dangos i ba gyfeiriad nhw'n mynd ar ôl ennill i gader, a dwi'n cytuno nhw. Hynny di, so dal i farddoni yn y blaen. Felly, mi o'na dalent yna, yn bendant. Talent sy'n cael ei hyfforddi, ond gan fo ei hun. Ond... A mae'n cyfleu i ni gwastraff rhyfel. Yr holl dalent. A mae'n symbol sy'n cael ei ffoddi y holl bywydau hynny. Yn union. Eisiau holi, wrth gwrs, hyn mewn y bardd, ond chi wrth gwrs yn fardd, os yna rhyw gyswllt wedyn rhwng y ddwy elfen honno, oedd chi'n ymddiddori yn ei hanes achos i fod yn fardd, a chyther fardd? Mae hwnna'n bendant ydy. Achos bod chi'n mynd trwy'n un broses, ond yn fyw, eich beth, o ennill gadael genedlaethol a heddwyn, da chi'n ar ôl y ffaith bod yna'n nabod o mor Jenny mor dda, da chi'n teimlo, o'n i'n teimlo'n agos ato, o'n i'n teimlo bron sy'n ni'n nabod o, yn dda. A mi oedd Elis ar ysgol yn dweud, ac dwi'n meddwl, os ydych chi'n byw mewn fyny rioed, ti dal y teulu dim o ymchwil o'n wrth gwrs, a siarad gyda nhw. Ac ar y pryd, yr aelod olaf pan ni'n ymchwilio gyda Elwyn, yr aelod olaf un o'r teulu yn byw, sef Enid. Oedd hi'n 80 ar y pryd, ges i cyfeiriad da o hi, a ddod yn ei lawer iawn o bethau, so wedyn ni'n fel fath i sefyl. Felly oedd nhw'n dwi'n gallu neithio. A os da debygrwydd o gwbl rhwng cyfansoddi ffilm a cyfansoddi cerdd, sy'n sôn am ddelweddau, os da'n lle eraill yn y proses yn debyg? Mae bardd sgwnnw yn ddelweddau, mae ffilm yn ei hanfod yn gyfrwng delweddol. Gweld ffilm chi, mwyn ei glywed o. Mae rhywun wedi dweud drama lwyfan 80% yn eiriol, a 20% yn weledol. Drama deledu 50% yn deilog, 50% yn weladwy. Ond ffilm, 80% yn weledol, 20% o eiriau. Sa chi'n syni o'n ffilm ddwy awr, sgript ffilm yn dwchus o'na, yn ddwy awr. Sa chi'n syni faint y brawddegau sy'n yna. Mae cyfeiriadau tew manw, am be maen nhw, be maen nhw'n neud, ond y ddeilog i hyn, chydig am prin iawn da, sy'n llawer. Wedyn, mae'n eich hefyd yn gynnu eich ddeilog nhw, achos da chi eisiau cyfleu cymaint. A mae'n broses... Gyda'r delweddau, chi fod yn llym iawn yn y ffordd chi'n golygu, a bod pob un gair yn cyfri. O, mae'n eich chi. A mae'n ei debyg i'r broses o gyfansoddi cerdd. O, hwnna'n un o'r fath ydy. Mae'n eich yn gynnil sy'n dim gosraff yn byd llanw, dim gen y llanw dim byd. Hynny di, mae'n ei bob gair gyfri nhw, a chan rhyw wybodaeth i ryw bwysau. Ydych chi'n neud rhaid chi bwydo'ch cynulleidfa gyda gwybodaeth. Ond ydych chi'n neud o gobeithio ffordd ddiddorol, neu sympling sy'n fe. Hynny di, mae eisiau cael chylwch o hiwmor yn y llall, a mae yna dipyn o hiwmor pan nhw'n ymwyddu o'i gilydd. A mae hwnnw'n gwrthbwyso wedyn yn tristwch yn tragedy. A chael y ddau beth yn ôl. Wedyn, mae delweddau bwysig iawn o'r ffilm i gweld y bethau trwy'r amser.
Beth o'n eisiau dweud oedd, beth sy'n ddod o'r ffilm, di fyna act 1 ac act 3 yn y ffilm gorsyddol. Mae'r act gyntaf, i 20 munud iawn o bara, sefydlu'r byd, da chi yn ôl, y teulu, y wlad, yr amser, y cyfnod. Da chi, mae chi wybod ble ydych chi i gychwyn. Da chi'n America, Ewrop Newydd yn y blaen, yn y 1920au, ac y gangsters, beth bynnag. Chi'n sefydlu beth. Mae hwnnw, mae hyn yn dweud hwnnw mewn ffordd diddorol. Chi'n dweud, dim byd ni'n gyrchol, mae chi mewn ffordd. Hynny di, yn y golygfeydd etholiadol, mae un o'r bechgyn yn dweud, neith mam i'n gadael ni eistedd yn nhw, cadeirio Elis, balchder, neith mam gadael ni chwthio yn nhw, mewn atlu, neu un arall. Yn lle dweud, mae mam yn falch iawn o lwyddiant Elis, da chi'n mynd dweud yna, a mae'n aniddorol. Da chi'n mewn ffordd arall, mwy o grymo, sy'n fwy diddorol yma ar ni. Ond yn sicr dwi'n meddwl ffilm a barddoniaeth nes ti gilydd y ffilm ac unrhyw gyfrwng y drama. Mae drama sicr mwy fudlyddiaeth. Mae ffilm mwy barddoniaeth yma ar ni. A mae'n nifer o feir Ewropeaidd yma wedi bod yn ymwneud â ffilm trwy'r gymryd ganrif. Gweitha'r llwyddiant Heddwyn, a doedd dim sequel o dde. Oedd y stori ar ben. Oes na rhyw brosiect yn y cyfrwng hwn ar y gweill, rhywbeth chi'n meddwl, wel, tysyn ni byth yn cael cyfle ni, tysyn ni mor hawdd nawr am mynd a chael comisiwn ag Esbydrec a Gwddin yn 90au. Oes na rhywbeth meddwl, fydde hon yn wrthrych ffilm, neu fydde hwn yn wrthrych ffilm gwych. Oes na'n stori chi'n meddwl hoffech chi sgwennu? Wel, mi oedd un, sef stori dramatig arall, yn y dramatig, stori gan Nwy Owen. O'r 19th ganrif, yn Ramsey Lawn. Wedi cael bywyd hellbillies, difrifol, a ddim bydo i America i Virginia yn y pen draw, i gael swydd yn coleg yno, ac i ddianc ag amgylchiadau Llodaidd yn y blaen. A wrth gwrs, mae'n colli tair wraig, colli dwy wraig, troedd yn trydydd tro, gyda'r Americanus go iawn. Mae'r broses yn cael ei Americaneiddio'n llwyr. A mae'n un o'i freidio no, o'r trydydd priodas, yn ymwneud o blaid ar ei fynydd America. Da chi, ffordd wedi newid, mi nes i'r... O'r peth wedi newid y trec, erbyn mi ei hwnna i mewn. Yna ddyn nhw'n Gareth Stanley Jones, fo oedd y prif gomisiynydd pan wnaethon ni Heddwyn. Ac yn o'n dweud, dwi'n un ffilm bob blwyddyn a ddim os grefais mewn gostio, mae'n un o'n dda. Dyn nhw'n cyfnod yna chi'n cael un o Solandia, Gadair Menyn a Heddwyn yn y blaen. Ond mi aeth Gareth Stan, a wedyn, mi weithiodd yr holl bolisi wedi hyn. Mi ges i ddim i'r arian datblygu, unwaith eto, stori Cynnon Nwywen, sy'n rhaid nhw'n cofiad o'r draw. Ac wrth gwrs, mi gyrraedd hynny, oedd gweld y peth yn rhydd ryd, hynny di sydd yn iawn greu'r llong, ond cludo Gronwy America, mi sydd yn ffordd dros, hynny os ydych chi eisiau. Bod ail, y gwraig gyntaf Gronwy, di marw ar y bordaeth a'i plentyn o. A ddim yn golli un plentyn oedd o, cyn hynny. Wedi mae'r stori dramatig o'na, ond mae'r arian yn bryn erbyn hyn, a maen nhw'n fwy gochelgar, a does gynnwch chi'n ffilmio erbyn hyn, sy'n nhw'n dramau. Ydy chi ddim yn cael eich temptio i sgwennu yn y Saesneg? Na, actwr, yn dweud wir, a hefyd, pan mae'n chi'n mynd dynamig o Paul Turner gyda chi, mae Paul yn gwthio bobl o'n dweud. O fyna hyn yn mi, nes am ei wneud o. Hyn os ydych chi eisiau a dwi yn gwneud o'n benderfynol. Felly, mae eich yn mynd o'n tu ôl i chi'n meddwl. Ac erbyn hyn, dwi'n wedi gwneud Elwyn, ond dwi'n hapusach yn mynd llyfrau, achos chi sy'n rheoli'r ffilm, neu chi cael grant yr automatic beth bynnag, a dwi'n chi'n gwneud be liciwch chi. Yn sa'ch chi'n rhan o'r dîm sy'n gwneud amser maith, a erbyn hyn, dwi wedi sgriptio nifer helaeth o'r adlenni i Esbydrec, Arian Elwyn, dwi'n sgriptio bobl cwm am wysoedd. Ond erbyn hyn, mae'n gymaint o aros penderfyniadau wedyn un o'r llall. A
chi'n anghytuno hefyd efo rhai comisiynwyr ynglyn â beth maen nhw eisiau. Maen nhw'n iawn. Mae hwnna'n broblem hefyd. A da chi'n mynd colli beth â chi i feddwl am y ffilm. Dwi'n sef wedi wanhau'r ffilm. Felly i mi, y cyfnod pen dwi'n meddwl. Llais yr artist drwyddedig yn haws benefit. Ond yn ddiweddar nes i wylio Heddwyn eto wrth baratoi seminar i ysgol ysgol ar gyfer y Coleg Cymraeg. A dwi ddim wedi dyddio, mae'n ffilm sy'n, chi'n gwylio am beth ffilm sydd wedi i chreu 30 mlynedd yn ôl, a rwysit mae'r golygu'n arafach. Ond dwi ddim wedi dyddio, mae'n gwbl gyfoes, a mae dal yn gafel yn y gwylio. Felly, dwi ddim yn syni bod chi'n falch iawn. Dwi'n syni ar ôl 10 mlynedd 20 bod ysgolion ar astudio. Ar un llaw, chi moyn ffilmio mwy cyfoes. Dwi ddim yn credu bod un testyn yn gorfod bod ar y maes llafur yn beth. Dwi'n eisiau ffilm fwy diweddar. Eto gyd, ni'n deall pam bod i dal yno. Diolch Alan. Mae'n wedi meddwl sôn bach mwy am eich waith fel bardd, ond ni wedi canolbwyntio ar Heddwyn, a hynny achos bod i yn 10 mlynedd ar 20. Ond bydd Alan gyda ni dros gynos, diw'n gofyn, cwestiynau Alan gewch gyfle i wneud hynny. Ond o leia chi wedi gwrdd ag nawr, yr athro Alan Llwyd, yr athro Gryfardd Alan Llwyd, diolch yn fawr am siarad â ni am Heddwyn. Diolch. Diolch yn fawr.